Yesu ariko arakora ibitangaza mu isi, ariko arabikora no mu ishengero rya Hope Church. Impumyi zirahumuka, ibifamatu birumva, abatabona barabona, abatavyara baravyara. Nawe urashaka kuronka igitangaza cyawe no munsi? Kwirikirana ikiganiro ivyo Yesu akora mushikirizwa n'ishengero rya Hope Church. Kaze mu kiganiro ivyo Yesu akora mutegurirwa mugashikizwa n'ishengero rya Hope Church. Hope Church ikorera mu Kigobe hafi ya Hopital Militaire, ahari abana naho bita kwa Gerard Jendi Pasteur Jackson Nkeshimana wo muri iryo shengero nyene ya Hope Church. Uno musero ni kiganiro ivyo Yesu akora. Yesu ariko arakora ibikomeye n'ibihambaye hirya no hino kw'isi, kandi ariko arabikora no mu shengero rya Hope Church, kandi tukama tubona ibitangaza vy'Imana. Turaza kuvugana ku majambo y'Imana, turaza gusengera abantu bafite imitwaro yicanke yindi, turaza no kubaha intahe zibiriko birakoreka mu ishengero rya Hope Church. Reka ndakubwira ikintu, ni vyiza ko nawe uza kubana natwe mu mwanya w'amasengesho. Ego igihe tuza kuvuga duti reka dusenge, nimba aho uri bishobora korohera gufukama, wofukama kugira ngo dusenge hamwe. Nimba ukwifata mu gikiriza, nimba ugwaye ahandi, urashobora gufata aho ugwaye, kandi ndazi ko Yesu agira icyo agukoreye, kuko ivyo Yesu ariko arakora ibikomeye n'ibihambaye hirya no hino, kandi nta mpamvu nimwe yotuma nawe atagukorera ibikomeye n'ibihambaye. Reka ndakubwire, Yesu ariko arakora ibitangaza hirya no hino, bisaba gusa wowe ko wizeye nawe araza gukorera igitangaza. Reka rero uze kubana natwe muri uyu mwanya wose, tuza kumarana namwe w'iminota 30. Ni kiganiro cyama kiba misi yose ya gatandatu hano kuri Radio Voix d'Espoir ijwi remesha, misi yose kwa gatandatu igihe cy'isaha 3 n'igice z'ijoro, kandi muze mukibwirane n'abandi kugira ngo Yesu abandanye bakorera ibitangaza n'utwumiza. Twaba tubona Yesu akora ibikomeye n'ibihambaye. We upfa kumwizera gusa, uraza kubona ubwiza bw'Imana, uraza kubona ivyagukorera bikomeye n'ibihambaye. Maze Yesu nagukorera igitangaza, ntubure kandi kunyandikira, uraza kumva nimero za telefone, ntubure kunyandikira umbwira ico Yesu yagukoreye, nanje kugira ngo nshoboye gushima Imana, nshoboye gutazira Imana. Yesu ariko arakora ibikomeye n'ibihambaye hirya no hino. Ndabatumiye rero kandi ku munsi w'ejo wa Mungu. Ku munsi wa Mungu ejo mu ishengero rya Hope Church tuzosengera abantu bafise imitwaro itandukanye, kandi nawe Yesu yokugirira neza. Reka twumvirize aka karirimbo karirimbwe na Chorale Hope Choir yo mu ishengero rya Hope Church. Ego inyuma y'aka karirimbo turaza kuganira ku majambo y'Imana. Inyuma y'ijambo y'Imana tuca tubaha umwanya wo kumviriza intahe z'ivyo Yesu ariko arakora mu ishengero rya Hope Church. Ariko nawe kubera tuza kugusenga, Yesu nagukorera igitangaza, ntubure kunyandikira message kugira ngo iyo ntahe natwe tushoboye kuyumva, canke undungikire audio kuri WhatsApp. Izi nimero wava wumva ni 76 turaza kuzisubiramo. Izo nyene urashaka kucundungikira audio y'intahe y'ivyo Yesu agukoreye muri uwo mwanya nyene, kugira ngo tubandanye dushima dutazira Imana kuvyo iri kwikorera mu isi nzima, kandi iri kwiranabikorera no mu ishengero rya Hope Church. Reka inyuma y'aka karirimbo rero tuce tubaha akaryo ko kumviriza ubutumwa bwiza. Tuca tuvuga rero ubutumwa bwiza. Yesu aguhezagire. Inyuma y'akaririmbo Ebeneza karirimbwe n'abaririmbyi bo mu ishengero rya Hope Church, akaba ari Chorale Hope Choir. Reka rero mukanya tuhave tuvugana rero ku majambo y'Imana. Ube hafi cyane ubwire n'abagenzi bumvirize Radio Voix d'Espoir ijwi remesha muri uyu mwanya rero w'ikiganiro ivyo Yesu akora, kandi Yesu ariko abikora cyane mu ishengero rya Hope Church. Mbere no ku munsi w'ejo rero kwa Mungu guhera isaha 2 n'igice tuzodufise igikorane, aho tuzosengera abantu bafise imitwaro itandukanye, wobugwaye, woba uremerewe n'ibica nk'ibiriya. Yesu ku munsi w'ejo arafise icyazo gukorera. Ni mu Kigobe hafi ya Hopital Militaire, arabana naho bita kwa Gerard, benshi barahazi cyane hafi ya Mutoyi.
turaguhaye ikaze rero ku munsi w'ejo isaha 2:30 ntuzutangwe ntuzucererwe kuko urazi rero ucerewe asanga bimwe byamurenganye rero turaguhaye ikaze mu kanya rero tuva tuganira rero ku majambo y'Imana. Woburusha woburemerewe wowe ufise ibibazo waburiye inyishu wowe ugomba kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe wowe ugomba kuvugana n'umukozi w'Imana Pasteur Nkeshimana wowe mwandikira ubutumwa bugufi kuri 76 96 96 96 kugira ngo agusengere kandi agufashe mu buryo bw'impwemu. Yesu yavuze ngo nimuze kuri jewe mwese abananiwe n'abaremerewe ndabaruhura. Ndabaramukije mwese rero aho muri hose turaza kwiga ku bintu 14 bigaragaza ko Imana ifise ikigomba kugukorera. Hari ibintu 14 bigaragaza ko hari Imana igomba kugukorera. Rero tuzogenda twiga kimwe ku munsi ntuzucikwe uzubandanye ukurikirana ntihagire na kimwe kigucika muri ibi 14. Reka dusome iki gitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya 11 ku murongo wa 6. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya 11 ku murongo wa 6 havuga ati nuko yumvise ko agwaye aguma aho hantu yarari iminsi 2. Imana idufashe cyane. Ikintu cyambere rero kigaragaza ko Imana ifise ikigomba kugukorera nico tuza kwiga ko uno munsi. Ijambo rero tuza kwiga ko uno munsi rivuga ati yaravyumvise acarareka kuza kuko azi cyagomba gukorere. Yaravyumvise arareka kuza kuko azi cyo agomba gukorere. Aya namakuru ya Lazaro w'i Betania yaragwaye kandi yari umukunzi wa Yesu hamwe n'abashiki biwe Marita na Maria bose barabakunzi ba Yesu. Maze baza kumuzanira Yesu inkuru yuko Lazaro agwaye kandi aremvye. Yesu amaze kuvyumva dusome nga kuri 6 amaze kuvyumva acararaho iminsi 2. Murumva ko yarayeho iminsi 2 ahejeje kuvyumva. Bisigura ko ata programme yo kuharara yarafise ariko amaze kuvyumva ko Lazaro agwaye acasibira iminsi 2 acararaho iminsi 2. Niko biriko biraba mu buzima bwawe. Hari ivyo umaze kubwira Yesu uramaze kumubwira aramaze kumva ikibazo ufise yaciye yicecekera iminsi 2 iraheze. Ishobora kuba ari iminsi 2 mu buryo bw'impwemu, ishobora kuba ari n'imyaka 2, ishobora kuba nibihe 2 kanaka amezi 2 canke ibindi bihe biruta ivyo. Yesu yihoreye ugasanga uri mu gacerere ntangere uri mu gihe Yesu atanavuga kuri wewe umenga ntariko arabona ibibazo ufise abandi bariko barakira abandi bariko baronka inyishu abandi bariko barabona igitangaza cabo ariko wewe nta na kimwe kiriko kirakoreka kigaragaza ko Yesu ariko arakora mu buzima bwawe. Ariko ijambo dufise rivuga riti aricecekeye araharaye iminsi 2 kuko azi cyagomba gukorere. Yavyumvise ntugire ubwoba amasengesho wasenze yarayumvise. Umwanya wafashe ubwira Imana ibibazo ufise yaravyumvise. Ariko aciye yihorera aciye aryamayo aciye ararayo iyo minsi 2 aciye yihorera kuko arazi cyagomba gukora. Muri uyu mwanya urashaka kuburi kumwe n'undi muntu mubwira ati yihoreye kuko arazi cyagomba gukora. Ego yihoreye kuko azi icyo agomba gukora mu buzima bwawe. Reka abantu bobo bavuge, reka ababanyi bavuge, reka inshuti zivuge, reka abakwanka n'abagukunda bavuge, reka abakuzi n'abatakuzi bavuge, ariko Imana yo yihoreye kuko irazi icyo igomba gukora mu buzima bwawe. Nibigutera ubwoba rero. We ntugire ubwoba ngo nuko yahoze, ntugire ubwoba ngo nuko yagiye mu gacerere k'iyo minsi. Lazaro yari umugenzi wa Yesu kandi byari bizwi bararungitse intumwa nabashiki biwe barabagenzi ba Yesu mbere banashaka Maria niwe wa wundi yamusuka ko amavuta atamira na wa munsi Betania arihorera kandi barabagenzi mbere unashima ntiyahoze gusa ahubwo yaciye nararayo iminsi 2 kandi yumvise ko umugenzi wiwe agwaye aremvye kuko yarazi icyo agomba gukora. Nawe Yesu yahoze umenga yarayeyo ariko ni kubera azi icyo agomba gukora. Yesu aguhezagire. Ngira nsengera umuntu wese afise ikibazo waramaze kwihebura yibaza ko Imana yamuhevye niwe ngira nsengere ndakuremeshe ndakubwira ko
nubwo bimeze uko, nubwo byabaye uko, nubwo umenga Imana ntikwira kumviriza, nubwo umenga ntacikwira kubwira, arazi icyo agomba gukora. Ego reka dusenge. woba urusha, woba uremerewe, woba ufise ibibazo waburiye inyishu, woba ugomba kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, woba ugomba kuvugana n'umukozi w'Imana Pasteur Nkeshimana, wo mwandikira ubutumwa bugufi kuri 76 96 96 96 kugira ngo agusengere kandi agufashe mu buryo bw'impwemu. Yesu yavuze ngo nimuze kuri jewe mwese abananiwe n'abaremerewe ndabaruhura. Uyu mwanya rero tugira dusenge, ngira nsengera umuntu wese rero turi kumwe mu mwanya w'amasengesho kugira ngo nawe Yesu akugirire igitangaza nkuko yama yabigiriye abandi. Reka dusenge. Mwami Yesu, mwamugororotse, Mana nziza, Mana dukunda, Mana tubabaye, ndagushimiye kubw'uyu mwene data wamuhaye ubu buntu bwo kuba ashuri kumviriza aya masengesho. Ndaguhamagaye Mana kugira ngo ugire icyo ukoze muri iri joro. Ni ijoro ridasanzwe, ni ijoro yari yitezemo igikorwa kidasanzwe kivuye iwawe. Mwami, ashobora kuba atankomezi nyinshi afise mu buryo w'impemu, ashobora kuba ari hagikizwa. Mana, ndakweretse uyu ashobora kuba atarakizwa. Nimba agomba kukwakira Mana, ndamusabiye kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwiwe. Mu izina rya Yesu Kristo ndasenga uyu wundi mwene data nawe afise ibimwagira by'ivyaha. Mu izina rya Yesu ariko aragusaba imbabazi, agusaba ko amaraso yawe Yesu yomweza. Mu izina rya Yesu Kristo umwezesha amaraso yawe. Gwera no munsi papa, gwera no munsi yibukwe nawe, gwera no munsi amaraso yawe amweze, ntasure kandi kwagirwa n'ico caha. Maze ndaje papa ndakwereka iyi ngwara uyu mwene data afise, iki kibazo uyu mwene data afise. Mu izina rya Yesu Kristo ingwara yayo yose ndayikankamiye. Ndizera ko ubushobozi bw'Imana bugiye kwinjira mu mibiri y'aba bene data, igitangaza c'Imana gikoreke. Mu izina rya Yesu Kristo ndakankamiye ingwara y'amaso. Mu izina rya Yesu Kristo umuntu wese agwaye amaso kira mu izina rya Yesu Kristo. Fata ku maso ndagusengere, fata ku maso ndagusengere mu izina rya Yesu Kristo. Ayo maso ndayasengeye mu izina rya Yesu Kristo. Mwami ashoboye akora ibitangaza, akora ibihambaye, akize ayo maso amaze iminsi amujya, ayo maso amaze iminsi aduga amadogre, ayo maso amaze iminsi atameze neza kuri uyu mwene data. Papa ndakweretse uyu mwene data nawe afise ingwara yo munda, afise ikivyimbe cyangwa afise amara yabaye ukuntu, cyangwa afise stoma, cyangwa afise kinakiriya. Ingwara yari yose ndayikankamiye mu izina rya Yesu Kristo. Wangwara wenda gukankamiye mu izina rya Yesu Kristo. Nta bubasha ufise kuri uyu mwene data. Ndakangamiye ingwara yose y'amaguru, ingwara yo mu mutwe, ingwara yo mu maraso, umugera wa sida mu izina rya Yesu Kristo ndakangamiye. Diabete ndayikangamiye mu izina rya Yesu Kristo. Za hypertension, igitigu wa mahaha, ingwara yariyo yose niyo ntadondaguye mu izina rya Yesu Kristo ndazikangamiye. Uyu mwene data akire. Papa ndakweretse uyu mwene data nawe ahari kubwo kwizera kubwa mwene data wundi agwaye, ashobora kuba ariko arasenga kubwo umuvyeyi wiwe agwaye, canke kubwo umwana wiwe agwaye, canke kubwo bukakanya agwaye, canke umugenzi, canke inshuti. Abo bose Mana ndabashize mu maboko yawe mu izina rya Yesu Kristo. Urukiza rwinjire, habeho gukira kudasanzwe, kandi baje kwa muganga na muganga vyemeze ko bakize mu izina rya Yesu Kristo. Ndakweretse Mana umwene data nawe agwaye ingwara y'ivyaha, arafise ibyaha byanse kumuvako mu izina rya Yesu Kristo. Ndabyirukanye mu izina rya Yesu, ndabikankamiye mu izina rya Yesu Kristo. Guhera no munsi ivyo byaha ntibize bisubire kandi kumwizingirako. Ico cyaha cyaranse kumurekura, yamayiha nagasubira kandi kusanga yakiguyemo. Ndacomoye mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo nundi munsi ntikize gisubire. Papa ndakweretse umwene data nawe afise umutwaro wundi utajanye n'ivy'umubiri, utajanye n'ingwara mu izina rya Yesu Kristo. Ishobora kuba ari kibazo cyo mu muryango, ishobora kuba ari kibazo c'amatongo, ishobora kuba ari kibazo cyo kwishure, ishobora kuba ari kibazo cy'ahana hariya cyo ku kazi canke cinzu canke ikindi. Mu izina rya Yesu Kristo ndakikweretse Mwami kugira ngo ugire icyo ukoze mu buzima bwiwe mu izina rya Yesu Kristo. Ndiruka
kwirukanya idayimoni zitera ivyo bibazo vyose mu izina rya Yesu Kristo. Ndahamagaye kugira neza kwijuru gukora ibitangaza, ndahamagaye kugira neza kw'Imana gukora ibitangaza mu izina rya Yesu Kristo. Muri aya masengesho Mana ndagomba ko ibitangaza bikoreka, reka abadayimoni bahunge mu izina rya Yesu Kristo. Abari hirya no hino bafatiriwe n'abadayimoni, bafatiriwe n'ingorane, bafatiriwe n'ubukene, bafatiriwe binabiriya, ndabyomoye mu izina rya Yesu Kristo. Ndahamagaye kugira neza kwijuru abari ko gukora ibitangaza muri ijoro mu izina rya Yesu Kristo. Satana buri kibanza, abadayimoni baburi kibanza, ibintu byose bivuye kwa Satani buri kibanza, maze igitangaza cyawe mwami abari cyo gikoreka mu izina rya Yesu Kristo. Ndahamagaye kugira neza kwawe mwami. Ndakweretse umwene data yasubiye inyuma, Mana mugirire neza, asure kandi yo aronke kandi ubumote bw'ijambo ryawe, asure kandi gusubira mu by'agakiza. Harabahora bagukorera ibikorwa, harabahora bakuvugira ubutumwa bwiza, harabahora baririmba, harabahora bakora ibikorwa bitandukanye mu ishengero ryawe. Ndabasabiye mu izina rya Yesu Kristo basure kandi mu bikorwa mu izina rya Yesu Kristo, basure kandi kugaruka mu by'agakiza, kuko Satani yo babarenganije, yo babatwaye akayombekere. Ewe Yesu ndaguhamagaye kugira ngo ukore igitangaza mu izina rya Yesu Kristo. Ndasengeye umuntu wese amaze kwihebura, yumva umenga biracitse, yumva umenga karabaye, yumva umenga bishoboka, mu izina rya Yesu Kristo ndamusengeye kandi gusubira kandi kuronka ubushobozi buvuye ku Mana, asubire kandi kubomboka mu izina rya Yesu Kristo. Ndasengeye umwene data nawe akeneye visa, ndasengeye umwene data akeneye kugirirwa neza mu buryo bucange buriya, ndakeneye umwene data akeneye promotion mu kazi, ndakeneye umwene data akeneye ibinabiriya mu izina rya Yesu Kristo. Mana mugirire neza, nawe umutabare, ndazi ko azogushimira. Ndakweretse uyu muryango batararonka kana mu izina rya Yesu Kristo. Ndasengeye inda y'uyu muvyeyi mu izina rya Yesu Kristo, mu mwaka nk'uyu igihe nk'iki azoba afise umwana nawe mu izina rya Yesu. Ewe mwami kora igitangaza cawe, reka wigaragaze nk'Imana, abatakuzi bakumenye, bamenye kuri Imana ikora ibitangaza nitwumiza. Reka Mana iri joro rimubera ijoro ridasanzwe mu izina rya Yesu Kristo Munyanazarete. Ndirukanye impwemu mbi ituma uyu mwene data yamayibwa misi yose yamakora mugabo akaba yibwa mu izina rya Yesu Kristo. Ndahagaritse kwibwa mu buzima bw'uyu mwene data mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bw'ijuru bugaragare. Ndakweretse Mana uyu mwene data afise ingwara idatahurika, yaragiye ku baganga, abaganga bamubwiye ko batamenya ingwara agwaye. Mu izina rya Yesu Kristo urayizi Mana, kora igitangaza guhera uno mwanya, ingwara imenyekane kandi ivugwe kandi ikire mu izina rya Yesu. Urabishoboye. Ndakweretse umwene data nawe afise umutwaro wo mwibanga, nta nubwo yemera gushima kuvugira hejuru mu bantu kubera ari umutwaro wiwe wo mwindani ibwina. Mu izina rya Yesu Kristo ndagusavye Mana ko mukorera igitangaza, maze ni wamukora ico gitangaza ndazi ko azobivugira hejuru, azovuga ivyo wamukoreye bikomeye kandi bihambaye. Ndaje imbere yawe Mana nizeye kuza kubikora kandi nsenze mu ncamake, kuko ndazi ko vyinshi uza kubikora. Ni mu izina rya Yesu Kristo mwami n'umucunguzi wacu, amen. Yesu ahezagira umuntu wese turi kumwe muri aya masengesho. Yesu yabikoze, ugira kwizera. Nimba ari cyo Yesu yagukoreye muri aya masengesho cyane yagukoreye mu yandi masengesho twasenze, unyandikire message ubunyene kuri 76 96 96 96. woba urusha, woba uremerewe, woba ufise ibibazo waburiye inyishu, woba ugomba kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, woba ugomba kuvugana n'umukozi w'Imana Pasteur Nkeshimana, wo mwandikira ubutumwa bugufi kuri 76 96 96 96 kugira ngo agusengere kandi agufashe mu buryo bw'impwemu. Yesu yavuze ngo nimuze kuri jewe mwese abananiwe n'abaremerewe ndabaruhura. Uyu numwanya mwiza rero uko tuca tubaha akaryo ko kumviriza intahe z'ivyo Yesu ariko akora mu ishengero rya Hope Church. Yesu ashimwe. Agitangura gusenga nagiye numva mu nda hari ibintu binjya cyane, numva harashushe. Agiye kurangiza numva hakanye cyane. Mwami Yesu rero agire neza, je numva nakize. Yesu ariko arakora ibitangaza mu isi, ariko arabikora no mu ishengero rya Hope Church. Naje ndashima Imana, nashitse ngaha numva mfise iseseme, ariko ndumva ubu byaheze byose bimeze neza.
kabashima Imana kandi ko narimaze iminsi ngwaye mugabo nakize kandi nkacashimira n'umubyeyi wacu ikibazo nambwiye asengere caravuye mu nzira. Yesu abahezagire kandi abongera umurimo. Yesu ariko arakora ibitangaza mu isi, ariko arabikora no mu ishengero rya Hope Church. Ahantu kuri hari Imana, hano hantu hari Imana by'ukuri. Jewe mprofisa kakanya kwa Mungu uheze naraciye mu biro ndabwira umwungere wanje ndamubwira ati burya jewe nafatiwe ahantu ku kazi ibintu byinjiye mu kuboko byinjirana mu kuryo hageze ku mugoroba bica birahindura biza mu kubamfu nayinde bimaranye nk'amezi abiri hama kwa Mungu niho nashitse ndamubwira umwungere wanje turasenga maze gushika kuwa mbere nukuri naragiye kubikorwa ndakora ndasubira ndiyumviriza na pomade nahora nkoresha ndayibika ndasubira ndiyumviriza nsanga nakize rero nukuri mpagaza nshima Imana nshingira intahe mvuga ko muri Hope Church hari Imana nukuri ntimuje hirya no hino hari byose Imana ibaho umugisha. Yesu ariko arakora ibitangaza mu isi, ariko arabikora no mu ishengero rya Hope Church. Mumfashe dukomere Imana yacu amashi. Magaze ngashima Imana nanje kubyo yankoreye muno mwanya. Ari ibintu nari maze imisi sengera kandi giye kirekire cyane ariko nabariwe ko nishyuwe uyu munsi nyene kandi nivyagaragara nzoshima Imana bihagije. Yesu abahezagira. Yesu ariko arakora ibitangaza mu isi, ariko arabikora no mu ishengero rya Hope Church. Yesu ashimwe kandi bwa mbere ndabaramukije mu izina rya Yesu. Nanjye ndashima Imana cyane naribarutse nibaruka Cesarienne byari bigoye cyane byari bikomeye. Abandi barabatahura barambwira ati mama wewe nturakira. Barambwira ati kubera hari ukuntu ba mu bitara abaganga bakakurambirwa. Baravuga ati taha nta kuri n'ivyanka uzosubira ugaruke. Ti kuko wowe ahantu twabaze hari ibinure byinshi ntiwuma nk'abandi. Ndataha nguma numva ingorane ziguma ziza ejo nariko ndabwira umuntu tubana ndabona nzosubira kwa muganga kugira ngo basubire barabe neza barambwira turasubirayo n'ubundi atwari bakurungitse utarakira ariko shitse ngaha ko naje mfise ububabare bwinshi buraheze. Yesu ariko arakora ibitangaza mu isi, ariko arabikora no mu ishengero rya Hope Church. Yesu ashimwe nanje mpagaze ngashima Imana naje ngaha numva mbabara mu nda ariko nashima Imana ko nakize. Yesu ariko arakora ibitangaza mu isi, ariko arabikora no mu ishengero rya Hope Church. Yesu nashimwe. Amen. Nje gushima Imana kuvyukuri iyi ngoro y'Imana nukuri hari Imana mubanze mu mpera amashimana. Jewe nje gushima Imana nari maze igihe ngwaye urutoke rukaguma ruhunja simenye ikirunja mu rukavyimba n'ugwara ndabona ko rugomba ruveyo ariko turiko turasenga nagiye numva ruko rurakamwe umuriro naciye ngumangira kugira uwo muriro numva ko wopunguka ariko tumaze kwicara wa muriro waciuhera nca numva urutoke rurakanye. Amen. Yesu ariko arakora ibitangaza mu isi, ariko arabikora no mu ishengero rya Hope Church. Yesu nashimwe kandi igihe twari ko turasenga naje numva mbabara mu mutwe cyane naguma meneka umutwe numva imisonga igumenyurana mu maso no mu mutwe ariko twari ko turasenga numvise ibintu biza mu mutwe ubu numva ngomeye neza. Yesu ariko arakora ibitangaza mu isi, ariko arabikora no mu ishengero rya Hope Church. Yesu nashimwe nanje mbanje kubaramusa mu izina rya Yesu. Ndashima Imana kuri uno mwanya mbaye hano hantu nari mfunze ukwezi n'indwi zibiri ntashika hano hantu ku mpamvu y'umubiri ukungene wagiye umpinduka ariko ico ndagishima Imana ko banyandikiye ibitaro no kuri sinigeze ndavyinjira Imana yarafashije. Ikindi ni uko nishimye Imana nuko nshitse hano mu gihe cyose aho mbaye hose naguma ndiko ndarira Mana kubera ikinanje abandi bari mu nzu badapanze mugabo je nguma mpana nukuri numva ko inyishu yiwanje nayo nyene ibayemo Imana bahezaga. Yesu ariko arakora ibitangaza mu isi, ariko arabikora no mu ishengero rya Hope Church. Yesu nashimwe nanje magaze ngashima Imana. Dimanche y'indwi heze twarasenga sengera abagwayi ariko sinabashe guhaguruka ngo mvuge igitangaza Imana yakoze ariko narabibonye muri nondwi bwa mbere na mbere ndanga gusaba imbabazi Imana
kuko Imana yarabinkore ntabwo nashimye ariko no munsi Imana nishimwe cyane narakize yari indwara yo mu maraso yari imbangamiye cyane sinabasha kuvuga ariko ndashima Imana ko yanabaye kandi ubu ndiyumva meze neza cyane. Yesu abaheze. Yesu ariko arakora ibitangaza mu isi, ariko arabikora no mu ishengero rya Hope Church. Yesu nashimwe. Amananje magurutse shima Imana. Nari maze igihe kirekire fise passport. Ntazi iyo mbucanja, ntazi ico Imana ibuca inkorera. Nari nihebuye mugiye Imana iranyishuye iriko irancira inzira. Yesu ariko arakora ibitangaza mu isi, ariko arabikora no mu ishengero rya Hope Church. Imana ishimwe. Naje mpagaze ngashima Imana ku bitangaza Imana yankoreye. Je narafashwe n'ingwara idasanzwe nkeka n'umudokiteri wose ndamwigana ingwara ngwaye byaramusiga. Umunsi wa mbere ngwaye natangwe gufatwa no kubura impwemu. Ndabura impwemu nge muri douche mpaka upfira muri douche mva muri douche biranga nuko mvuga ko kubura impwemu zirakatika burundu. Niho sinzi ko nabivuze ndabivuga muri groupe ko ngwaye y'abadmi. Gerardine arantelefona ambwira ati ugwaye gute, ndabimubwira ko ngene ngwaye sinanzi ko bari ngaho masengesho. Ashavuga ati mbwira adresse y'inzu yanyu ni nimero y'inzu na adresse ahantu inzu yanyu iri. Ndabimubwira ashavuga ati reka rero dusenga Imana irakora igitangaza. Yarasenze nukuri cyane hatangura kumva kuvuga numva imwe muzi ko ziragaruka mugabo ukeye bikanga ngumye mvuga nkumva umenga aha ngo mbasaduke. Mukuru wanje aravuga ati none twogwarira rimwe ingwara tutazi aho zivuye genda wipimishe. Mwateka kwanda ngene nipimisha ishano. Ngiye kwipimisha ishano bararibura. Cyangenda kubona n'umudokiteri. Umudokiteri arapima avuga ati none uragwaye tension. Cyangwa ati je nta tension ngwaye. Arambwira ati none haba umuntu yoba yagushavuje cyangwa ati oya. Arapima tension arabura. Apima ntuzenya mu intestin arabura. Apima ingwara zose arabura. Mfata ko tumbuzi ingwara zose genda wipimishe typhoid, wipimishe na malaria. Ngiye kwipimisha typhoid barabura, malaria barabura. Mfata none nibiki. Achavuga ati rero tugomba dupime igitigiri cy'amaraso wabufise. Tumva ko ari amaraso make nuko bari amaraso menshi. Ati nta kibazo. Achavuga ati nindi ngwara isigaye twopima ni diabete. Ko ingwara zose twazibuze. Ati Imana none nkaje no gwara diabete bivuye kuki? Cyandabwira docteur je sishobora kugora diabete nikibaho. Ngo kubera ngo niyo kurapima uminga ku bintu je niyize. Cyangwa ati Imana nizeye sho kugora diabete. Diabete igwara abantu bakuze kandi je simbona ko ene je no gwara diabete. Docteur acara twemwe avuga ati genda kugenda upime bino bipima. Cyangwa tutangura kumeneka amana mvuma nga no sara. Ati Imana ni ibintu nibiki. Bavuga ati katubasengera. Barasenga baje kunsengera Gerardine arantelefona ati bimeze gute mwati nta mitende ngo reka dusenga Imana mwati ego numva meze neza ndavuga nta mwemu nangorane yimwe mufise no kubabara munda nta bibyo nkifise nukuri muyikomera Imana yanje amashi. Murumvise rero ivyo Yesu ariko arakorera mu ishengero rya Hope Church. Turabahaye kaze rero ku munsi wejo isazi 2 n'igice aha nyene ku ishengero rya Hope Church ni mu Kigobe hafi ya Hopital Militaire. Ahari abana naho bita kwa Gerard ni hafi ya Mutoyi haramenyekana cyane. Turafise amasengesho tuzosengera abantu bose rero bazoza bafise imitwaro ugwaye ufise umutwaro yuca nk'uwundi. Turagwaye kaze rero ku munsi wejo isazi 2 n'igice ntuzucererwe bwa ntuzo wava usanga wicaye inyuma kandi woshitse kare kandi byose bikagenda neza ari huri. Turafise kandi n'amasengesho twamatugira kwa gatatu misi yose guhera 2:00. Turagwaye kaze 2:00 amasengesho twamatutangura 2:00 tukashikana isaha 7 naho nyine twamatubona ikiganza c'Imana. Turafise n'amasengesho twamatugira kwa 4 saa 9 n'igice n'amasengesho mara amasaha 2 yonyene mugabo amasengesho arimo inkomezi zidasanzwe. Turagwaye kaze rero cyane ku munsi wejo ejo kwa Mungu isaha 2 n'igice no kuwa gatatu isaha 2 zo mu gitondo no kuwa 4 isaha 9 n'igice. Kaze cyane Yesu abahezagire. Mwari kumwe na Pasteur Jackson Nkeshimana wo mu ishengero rya Hope Church. Turabaye kaze Yesu abandanya bagirira neza. Woburusha woburemerewe wofisi ibibazo waburiye inyishu wobugomba kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Wobugomba kuvugana n'umukozi w'Imana Pasteur Jackson Nkeshimana. Womwandikira ubutumwa bugufi kuri 76 96 96 96 kugira ngo agusengere kandi agufashe mu buryo bw'impwemu. Yesu yavuze ngo
nimuze kuri jewe mwese abananiwe n'abaremerewe ndabaruhura. Yesu ariko arakora ibitangaza mu isi, ariko arabikora no mu ishengero rya Hope Church. impumyi zirahumuka, ibifamatu birumva, abatabona barabona, abatavyara baravyara. Muheje kumviriza ikiganiro ivyo Yesu akora mushikirizwa n'ishengero rya Hope Church.